Fáilte ar ais go Mo Cheol Thú, le Ceol ar an Uladh, an Chultúrlann agus Quotidian. D'iarr mise oraibhse sa bhaile bhur gcuid scéaltaí a chur chugam agus rinne sibh é. Bhí siad go hiontach, idir brónach agus scleondrach, bhí siad eachtrúil agus samhlaíoch, go raibh míle maith agaibh as iad a chur chugam. Phioc mise scéalta le cur chuig mo chairde i gCeol ar an Uladh, sin na ceoltóirí Jonathan agus Megan, agus chum siadsan ceol le dul leis na scéalta. Ar mhaith leatsa feiceáil agus cluinsint goidé mar a inseann tú scéal trí mheán an cheoil? Seo chugainn anois scéal darbh ainm An Crann Béil, scríofa ag Mimi Page. Rinne sise na focail agus na pictiúirí le dul leis. Ar aghaidh leat, Mimi! An Crann Béil le Mimi Page. Lá amháin bhí páiste ann darbh ainm Séamus. Bhí Daidí s'aige tinn. Cad é a tharla, a Dhaidí? arsa Séamus. Ó, a Shéamais, arsa Daidí, tá tinneas orm, caithfidh mé béile a ithe nó gheobhaidh mé bás. Caithfidh mé dul chun béile a fháil do mo Dhaidí, arsa Séamus leis féin. Caithfidh mé dul go híolar. Ó a Dhaidí, ná bí buartha, beidh béile agat, tá mé cinnte. Chuaigh Séamus go híolar agus chonaic sé bolcán ollmhór darbh ainm an Ais Mhór. Bhí droichead ann agus bhí air é a thrasnú ach ní raibh sé ábalta dul trasna an droichead mar go raibh lava thíos faoi a chosa. Ansin tháinig panda darbh ainm Cat. Dia duit, is mise Cat, arsa Cat. An bhfuil cuidiú de dhíth ort? Tá cuidiú de dhíth orm, arsa Séamus. Ní thig liom an droichead a thrasnú. Ná bí buartha, thig liom thú a thabhairt thar an droichead, ach an féidir leat béile a ghlacadh agus thabhairt domh? Ní thig liom dul chuig na bialanna mar go bhfuil uisce ann agus tá ailléirge agam don uisce, arsa Cat. Tá margadh agat, arsa Séamus. Ghlac Cat Séamus trasna an droichead. Beidh mé ar ais ar ball, arsa Séamus do Cat. Slán! arsa Cat. Slán! arsa Séamus. Chuaigh Séamus isteach san úllord a bhí lán torthaí darbh ainm béil. Ní raibh ach crann amháin agus béal amháin air mar ghlac daoine santacha iad uilig agus bhí siad ag gol daofa. Thig liom ceann a thabhairt do mo Dhaidí, nó ceann a thabhairt do Cháit, nó é a chur sa talamh agus fanacht go bhfásann sé, arsa Séamus leis féin. Chuir Séamus an béal sa talamh agus thit sé ina chodladh. An chéad lá eile, mhuscail Séamus agus d'amharc sé thart agus bhí 50 crann eile thart air. Níor chreid sé é! Ghlac sé cúpla béal leis agus d'imigh sé abhaile. Thug sé béal do Cait an Panda agus ghlac sí trasna an droichead arís é. Go raibh míle maith agat, a Chait, arsa Séamus. Ná habair go raibh maith agatsa, arsa Cait. D'fhág Séamus slán le Cait agus chuaigh sé ar ais go hÉirinn. Thug Séamus an béal do Dhaidí s'aige agus ansin ní raibh sé tinn níos mó. Ansin, dúirt Séamus le Daidí nach mbeadh sé ábalta béile a fháil mura bhuail sé le Cáit. Leis sin, chuaigh Séamus, a Mhamaí agus a Dhaidí go hIolar agus dúirt siad le Cáit go dtiocfadh léi bheith ina cónaí leo agus anois tá Cáit mar pheata ag Séamus. Bhí sin go hiontach, Mimi. Agus an scéal, bhí sé dochreidte. Fan bomaite Máire, an shíleann tú go dtiocfadh leis an scéal sin bheith fíor? Bhfuil fhios agat, le scéal chomh maith le sin, ní bheadh fhios agat. Agus gheobhaidh muid píosa císte. Is breá liom císte. Cén sórt císte maith leat? Is maith liom císte seacláid. Sin fosta.